Allah, diparingi kebahagiaan kalian Allah, ketenangan, keselamatan, kesuksesan insyaallah dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Khusus daya para pengurus, daya para sepuh bini sepuh ingkang hadir wonten dalu punika, bil khusus khadimul majlis wa sahibul majlis daranipun Gus Muhammad Wirahadi Kusuma, panjenenganipun Abah Zain, panjenenganipun Kiai Ali Habib Hamzah bin Muhammad Al-Habsyi dan Ustaz Muhammad Hamam dan sedaya para VIC utawa pengurus majelis Hafidzus Shalah dan jamaah saking beberapa majelis yang alhamdulillah terus bersinergi untuk sama-sama kita saling mensyiarkan daripada syiarnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Mugi-mugi setiap di antara kita angsal pandangan saking Kanjeng Nabi Muhammad, pandangan perhatian, pandangan kesayangan, pandangan kecintaan, pandangan kerinduan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Kita bahas napa kok bingung. Nggih, dipakake terus. Nah, nonton sing awal kan kula nyambung ngoten iki buat nonton awal ya. Bahas nopo ini. Alhamdulillah kula terus kemawon nggih tentang pembahasan donga. Dan kemarin dorane mboten wonten. Pas Kiai Ali wonten kula tentang bahas donga nggih. Ana pacing tanglet pertanyaan bebas. Wonten tanglet mboten? Tanglet mboten? Nggih tentang donga mawon nggih. Terus terus kebetulan ini Habib Hamzah betul kitab kalau buka ya pas masalah donga. Ini kitab Nasaihul Ad-Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah karanganipun Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mriki menyebutkan beberapa hadis ingkang sebagian hadis kula pun matur niku. Walhasil tentang hadis kula mboten badhe menyebutkan kata langsung mawon di antara adab nggih akhlakipun donga nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku memerintahkan wa amara alaihi salatu wasallam bi ta'dhimil mas'alah wa bi jazmiha. Kanjeng Nabi niku merintahake kula panjenengan nak donga nggih kengken memperbesar permintaannya. Jaluk niku sing gedhe. Masalah sing jenengan jaluk niku mboten krece-krece, mboten recehan. Ya mboten masalah jenengan jaluk receh. Mboten napa-napa jenengan jaluk sing perkara cilik, mboten napa-napa. Tapi di antara anjuran perintah saking Kanjeng Nabi dan iki merupakan adab donga niku nak jaluk bi ta'dhimil masalah. Jaluk niku sing gedhe. Jaluk niku sing agung. Lah perkara sing agung niku napa? Nggih masalah agama. Perkara agama, perkara din niki perkara sing paling agung. Mboten saged ditumbas, mboten saged diregani, mboten saged dinominalkan. Nggih napa mboten? Nggih, niki agama luar biasa. Taufik masyaallah. Selamat masyaallah, al-fawz wan najah masyaallah. Niku bi ta'dhimil masalah. Wa bi jazmiha. Gimana niku tenanan. Nah njaluk niku mantep sing tenanan. Baleni wingi niku. Mulane niku wa alla yaqul al-'abdu Allahumma firli in syi'ta. Mulane tidak boleh boten angsal, boten pantes umpama tiyang niku njaluk Allahumma firli in syi'ta. Ya Allah ampuni kula nek jenengan kersa. Iki berarti gak tenanan sampean. Kok jenengan kersa. Nggih, ya Allah Allahumma firli in syi'ta. Ya Allah ampuni kula ya Allah nak jenengan kersa. Mboten tenanan ya Allah ampuni kula. Nah niku jazm. Kesungguhan, kepastian tenanan jaluk. Wa yu'dhimur rahbah. Di antara adabnya niku memperbesar semangat dan keinginannya. Wa yulhihu fil masalah. Jaluk niku ngerengek. Jaluk niku ngerengek. Niki bedane. Nggih. Jaluk niku ngerengek. Mboten diparingi sepindah jaluk maneh. Kados anak cilik niku lho ngerengek. Jaluk jajan Pak. Ora jajan Pak. Ora jajan Pak. Ngoten.
Nggih mboten. Nah niku namine ngrengek yulih. Innallaha yuhibbul mulhina fid du'a. Kanjeng Nabi niku sanjang Allah niku malah seneng wong sing njaluke niku ngrengek-ngrengek. Nak menungso niku ya ana sing seneng, ana sing mboten, tapi rata-rata mboten seneng. Njaluk kok ngrengek, oh malah ditinggal lunga jenengan atau disabet kali sendal. Nggih mboten. Tapi Allah Subhanahu wa taala teng hadis niku Kanjeng Nabi menerangkan sesungguhnya Allah niku malah remen, malah demen, malah seneng tiyang ingkang jaluk tapi yulihin atau al-mulihina fi doa. Ngerengek-ngerengek saat nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Terus wa yuqinu bil ijabah. Di antara adab niki yakinkan hati kula panjenengan saat minta kepada Allah bahwa doanya pasti dijabah oleh Allah. Yakin nah diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yakunu 'inda du'aihi hadiral qalbi ma'a rabbih. Nah saged niki di antara adabe saat jenengan donga atine jenengan cantolke teng Allah. Aja kaya wong linglung, aja kaya wong edan. Nggih ngomong tapi mboten sadar. Allahumma tapi atine traveling teman ke mana-mana. Nggih, atine ke pasar, atine ke sawah, atine ke kerjaan, tapi Allahumma. Lah niku mboten hadir atine. Wa yakunu 'inda du'aihi hadiral qalbi ma'a rabbi khaifan minar raddi. Wedi daripada ditolaknya doa. Harus ada di sini, ini takut ditolak niku donga. Ditolak sebab apa? Min haitsu ghaflatu, sebab kakean lalai. Donga tapi atine lalai. Nah, lalai daripada Maula, daripada Allah Subhanahu wa taala. Lah wedi ditolak niki donga sebab tafsiruhu fil qiyami bihaqqi. Sebab kathah kekurangan, kathah dosa, kathah kecerobohan, kemaksiatan saking kula panjenengan. Nah, tentang pribadi awak ya Allah, wedi aku ki kakean dosa, wedi daripada doa niku ditolak kalian Allah. Kedah wonten nang ati ngeten niku. Wa tami'an fil ijabah wa nailar rahbah li kamalil jud wa sidqil wa'd. Nggih, nah saged niku di antara adabe tami' ngarep saestu. Walaupun ono rasa wedi niku sebab kekurangan, sebab kemaksiatan, sebab kecerobohan, sebab kakean donga, sebab kakean kemaksiatan niku kedah wonten. Tapi di samping itu kedah ngarep tami niku rakus di dalam ijabatul doa niku saking Allah Subhanahu wa taala. Itu. Wa warada aidan bagaimana ingin niku wa kama wa kullama sa'ala rabbahu syai'an falyas'al ma'ahu al-lutfa. Niki di antara adabe nek jenengan njaluk teng Allah, donga teng Allah niku njaluk al-lutuf. Lutuf niku kelembutan. Njaluk kelembutan, terutama di hari Selasa. Dina Selasa niku Allah Subhanahu wa taala niku nyiptakake hal-hal sing boten sae. Nggih, niku dina Selasa. Riwayat hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jang innallaha yakhluqul makruha yaumats tsulatsa. Allah niku menciptakan dan menentukan perkara-perkara sing boten sae, entah itu musibah, entah itu bala, entah itu ujian, cobaan sing boten nyenengake manahe kula panjenengan, niku Allah menciptakannya dan memutuskannya di hari Selasa. Dina Selasa. Lah mulane para aulia, para sholihin, para masyayikh niku nggih, nek saumpami dina Selasa niku wonten doa, Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah, tolak bala, ikfina, tolaklah al bala. Ya Allah, Allahumma ya kafiyal bala, wahai orang yang apa? Orang yang zat yang menahan bala, ikfinal bala, tahanlah bala. Qabla nuzulihi minas sama, sak derenge mudhun niku bala teng langit. Ngaten. Tapi ora bakal walaupun donya niki sak donya ndonga niku tetep balak ya balak mudhun. Tapi saumpama mudhun nyuwun ya latifal lam yazal ultub bina fi ma nazal innaka latiful lam tazal ultub bina wal mos. Jaluk lutuf. Jaluk kelembutan seale bala utawa musibah niku nak pun disaringi lutuf, maka lutfu fi syai'in illa zana wa ma nusi'a an syai'in illa syana.
Para ulama niku sanjang lutuf niki saumpami manggon teng perkara napa kemawon mesti cahe, mesti sae, mesti indah. Walaupun nempele teng napa niki? Teng musibah. Musibah nek disarengi lutuf, musibah nek ditempeli lutuf niku sae. Makana al-lutfu bi syai'in illa zana. Jadi enak, jadi tenang, jadi legowo. Wa ma nuzi'an syai'in illa zana. Saumpama lutuf niki dicabut, walaupun perkara sae tapi mboten wonten lutufe niku syana, niku elek. Niku elek. Nah, mulane niku di antara dongane kedah disertakan al-lutuf. Napa maneh wal afiyah? Jaluk afiyah. Jaluk afiyah. Ana wong lali jaluk afiyah. Nggih. Jaluk kerja kesel. Dia kuli masak no pasar nunggu celukane wong ini angkatno ngono kan biasane niku kuli-kuli apa jenenge teng mriki niku dongok-dongok no pasar nunggu tiyang ngeken jasa-jasa manol apa kuli panggul ya wis ngono lah. Nah niku nenggo dari esok dari mulai pagi sampai sore niki mboten enten nenggo. Niku piyambake tergantung niku kebutuhan. Nek ana bayaran, ana sing ngangkon mangan, nek ora mangan. Nanti riyen panjenengan ki tabungane kathah. Ora amin ora sida kathah. Amin. Ya mboten. Lah mboten niki sak dari mulai pagi sampai sore. Mboten nonton. Terus piyambake niki ndonga ya Allah, mbok yo jenengan niku gampangke kula, wis kula ora usah kerja kaya ngene sing penting untuk mangan sedina ping 3. Ora suwe ono gembrutu wong jak-jakan tawuran. Ternyata di depan dia niki tawuran. Dia enggak napa ndelok tok sampingnya. Terus kemudian tiba-tiba ada polisi. Ditangkap kabeh termasuk dia sing ngok-ngok niki. Ditangkap, dimasukno penjara, di penjara 3 kali makan sehari tanpa kerja. Yang penjara 3 kali makan saya mau kerja. Lho niku pun dijabah oleh Allah. Tapi kan boten afiat, boten selamat niku. Jaluke cuma mangan ping 3 ora usah kerja. Lho dijabah oleh Allah. Cuman carane cara sing boten sae. Sebab jaluke niku boten disertakan afiat. Jaluke boten disertakan ya, orang jodoh jaluk jodoh lali sampai lutuf sama afiat. Hati-hati. Ada sapul PP diparingi jodoh sing orang kenal ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ani kedah napa niku wau lutuf kelembutan sange Allah. Wal afiyah jaluk afiyah. Jaluk sing sae. Jaluk sing sae. Nggih jaluk napa sing penting sing sae. Lah sae niki menurut pandangan Allah. Jangan ego menurut pandangan kita. Wa salahal akibah jaluk akhir sing apik. Bener. Akhir yang terbaik, salahal akibah. Akibah itu akibat sing sae. Mbok nopo kemon sakniki mboten sae, tapi akhirnya sae. Amin Allahumma. Amin. Sakniki mboten terima, tapi ternyata akhirnya sae. Alhamdulillah kula diparingi kados ngeten. Awalnya walaupun mboten terima, rodok berontak sithik. Dungane A DKI Z, tapi ternyata akibahnya akhirnya sae. Nah guyang-guyu to. Ya betul. Alhamdulillah. Iki kedah disertakan di dalam doa kita. Apa wau lutuf. Aja sampai lali ya. Lutuf. Terus napa niku wau? Al-afiyah wa salahil akibah. Akhir yang baik. Akhir yang baik karena al-umur bi khawatimihah. Sebab urusan itu tergantung dengan akhirnya. Ya Ramadan, di akhir tahun ini 13 berapa tanggal berapa ini? 12 ya. Ini do geger 12. Bu. 12 itu nopo kalau mboten paham. SMS 12. Terus IndiHome 12. Apa ana niku? Shopee kula niku mboten ngertos niki mawon niki. Dicekeli wong wedok niki waduh kok SMS-e 12 mboten mudeng kula. Nggih. Lah, apa lho sampai kono niku? Sampai kono niku. Akhir. Niki Desember kan akhir. Iya napa mboten? Mungkin niki akhir Desember tahun 2021 jenengan diparingi kesaenan. Amin. Mulai ganti kesaenan. Amin. Amin.
Iki carane ngrumat ayo Desember udah sampai ketikung. Saya ora enak sing jomblo ora sing ketikung. Sak ngomongmu. Desember niki ampun sampai napa? Ampun sampai bolong majelisnya. Sebab setahun 2021 dari mulai Januari sampai niki Desember hitungan niki akhir. Hitungan niki Desember malah sibuk karo kan loro ati. Sibuk karo napa? Sibuk karo urusan-urusan sing dina sampai majelis ditinggal. Malah naudzubillah min dzalik muga-muga aja. Nyalahno majelis. Nah niku kualat lho nggih. Majelis niki majelis Nabi. Aja sampai nyalahno majelis. Sing salah niku sampean. Ya napa mboten? Nggih. Ampun sampai nyalahno majelis. Nyalahno majelis niku wedine mengke khawatire kualat kalian Kanjeng Nabi. Kualat kali wali mau medeni kok piye kualat kali Kanjeng Nabi. Nggih. Niki majelis-majelis Kanjeng Nabi. Teng mriki diajarkan sholawat, diajarkan zikir, diajarkan ilmu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terjadi dalam majelis niku kesalahan kula panjenengan sedaya. Ampun sampai nyalahno majelis. Dia nyalahno majelis, ora gelem teko majelis. Wah, majelis sing ngene lho, majelis sing ngene. Kowe sing ngene. Ngene mboten? Sing ngeten, majelisnya mboten salah. Majelisnya mboten salah. Ngaten. Lah ampun sampai gotang. Lah Desember niki hitungane. Al umur bi khawatimha. Sapa sing biasa mengakhiri bulan dengan baik, bahkan hari dengan baik, malam dan siangnya, tahun dengan baik, insyaallah diakhiri umur kami saya. Ana wong niku ngarepe husnul khotimah yo, tapi akhir tahun malah dangdutan. Akhir bulan malah karaokean. Nggih, akhir dina niku lho ngger sore nongkrong gak jelas. Ciut-ciut. Setiap sore mengke akhir malam dalu ngorok, ora tau tahajud, gak tau maca istighfar. Subuh malah lewat jam 8. Akhir malam kacau. Akhir siang kacau. Akhir bulan kacau. Galau kan? Duitnya wis entek. Nggih. Akhir tahun padha wae kacau, murah-murah, banyak bonus. Lah ngono pengen ngarep akhir umur kan husnul khotimah. Pret. Mboten bakal iki para masyayikh niku saja. Sapa sing kepengin akhir yang besar umurnya dengan baik, husnul khotimah, maka perbaiki akhir-akhir yang kecil. Apa itu akhir-akhir yang kecil? Hari, malam, siang. Akhirnya malam adalah menjelang subuh, akhirnya siang adalah menjelang maghrib. Gimana Bapak? Minggu bahkan akhir setiap minggu diperbaiki. Apa akhirnya minggu? Jumat itu diperbaiki. Itu adalah Aid, hari ibadah. Akhir bulan 27, 28, 29 poso, ayyamus sud. Akhir tahun, maca donga akhir tahun, perbaiki amaliyahnya. Insyaallah di saat akhir-akhir cincile ini diperbaiki, mangke angsal akhir sing gede sing sae nggih menika akhir umure kanthi husnul khotimah. Niku dongane. Nggih. Wal yas'alillah kullama yasha mimma fihi ridha min umuril akhirah wa dunya. Nah jenengan pengen jaluk di antara yang jenengan jaluk niku kullama yasha. Wis apa sing dikarepe oleh Allah, ya Allah kula nyuwun jenengan apa sing jenengan akan kersakake sing penting teng mriku wonten ridhone jenengan. Niki donga niki sing apik niki. Ya Allah mboten terlalu ego. Ya Allah kula nyuwun sak kersane jenengan sing penting teng mriku wonten ridhone jenengan. Nggih, baik daripada umur akhirat atau umur dunia. Urusan dunia, urusan akhirat dongane ngoten. Kersane nanti dipilihkan yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa taala. Min kulli janilin wa hakir, walaupun perkara sing remeh utawa perkara sing berat, sing besar. Nah niku njaluk perkara niku sing wonten ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Di antara adab yang terpenting niki wala yalfal an aklil halal. Nggih, ibarat kunci, jenengan ngertos kunci nggih. Jenengan gadah kunci sama nyari kunci ini. Mana kunci? Niki kunci nggih. Wonten gigi kuncine niki lho. Gigi kunci niki. Ngertos kan niki? Lekuk-lekukane niki lho. Niki namanya apa?
Kalau kok aneh, mungkin ora sih. Kalau aneh apa lagi? Gigi kunci. Gimana Mas? Lah ibarat donga niku kunci. Pintu di dalamnya semua anugerah sak kepengine jenengan. Jenengan pun gak ada kunci pun donga. Tapi gigine niki mangan halal. Gigine niki mangan halal. Saumpama niki gropong gigine. Nggih, mboten wonten gigine lurus. Utawa gigine wis rusak. Jenengan oklek-oklek mboten pintune sing kebuka, poklek ini. Kuncine sing poklek. Nggih napa mboten? Nggih. Mboten nyindir kula. Jenengan sing sindir. Nggih, lah gigi kunci niki adalah aklul halal. Mangan sing halal. Dongo luar biasa sampai juga balik dongo nih. Tapi min aina yashrabu wa min aina yaqulu mangane ora jelas, ngombene ora jelas, padha wae ora bakal terkabul sing ana apa dongamu sing poklek, kuncimu ya patah. Nah niku sing adab sing paling penting di dalam doa niku aklul halal. Aklul halal. Ora usah dadi kiai, ora usah dadi ustaz, dadi wali, mangane 40 dina jenengan poso aja mangan kecuali sing halal. Sing halal sakniki ana loro, siji air laut, dua air hujan. Wis kuwi ya 40 dina nek dongamu langsung tembus langit. Coba mau ora percaya. Wani ora? 40 hari aja mangan kecuali banyu udan karo banyu laut. Banyu udan aja kok ada langsung Hah? 40 hari di Banjar. Nah orang udan ya akhirnya aliran. Nggih, laut. Jenengan ngokop teng laut langsung. Nggih, buat tangkeme jenengan. 40 hari begitu yakin. Nah saat ini kan ya Allah pun panganan boten karuan. Lah niki salah satu penyebab istijabah doa yang paling top, yang paling jitu mangan sing halal. Mangan sing halal. Ngoten. Nggih, insyaallah niku di antara adab-adabe dilanjutke mengke kalian para masyayikh, para guru niki nggih. Insyaallah manfaati nggih. Amin. Yo patah niki bab donga mawon nonton 4 lembar. 4 lembar nak yo panjenengan ngaji kira-kira ya setengah tahun dhewe. Saya kita kok sesuk ora teko ilang. Terus nggih. Ana kita kok sesuk ora teko ilang. Pun ibarat naik tangga niku nggih, tanggane loncat-loncat. Tanggane loncat-loncat. Anak tangga nak langsung kan insyaallah oh enak. Itu tanggane jauh, loncat akhirnya jatuh ya. Ngene wae. Malah ning ngaji niku butuh istiqomah, butuh istiqomah. Nggih, nak mboten teko kedah nambel ngaji niku ditambel opo bab kemarin. Insyaallah manfaat nggih. Boten istiqomah tapi kan niat istiqomah nggih. Wonten niat masing-masing teng manah teng ati kula panjenengan insyaallah diparing istiqomah. Amin. Allahumma amin. Ngaten billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa ta'ala masih memberikan kita kesehatan dan dijadikan kesehatan itu untuk hadirnya kita di majelis ilmu yang insya Allah dengan berkat kita kumpul di sini, kita bersalawat, kita berzikir, kita membaca sirah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kita minta kepada Allah, kita minta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar diberikan syafaat oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semoga yang hadir di sini diberikan ridha oleh Allah, diberikan ridha oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita dijadikan sebagai sebaik-baiknya umatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan
mengajak kebaikan untuk di jalannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, "Man dalla 'alal khair kafa'ilihi." Barang siapa yang mengajak kebaikan, berarti dia bakal mendapatkan kebaikan tersebut. Ya, ngajak satu orang kebaikan berarti dia mendapatkan satu kebaikan tanpa mengurangi pahala kebaikan orang yang menjalankan tersebut. Ngajak 2 orang berarti dia mendapatkan 2. Nambah 3 orang dia dapat 3 orang. 100, 1000 terus sebanyak berapapun ketika antum mengajak kebaikan itu pahalanya bakal mengalir. Ya, insya Allah majelis ini seperti mengajak kebaikan, ya, jalan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan ketika kita sebagai anak majelis, ya, jangan sampai kita ini keluar pulang ke rumah kayak nggak bawa apa-apa, ya, kayak kosongan, ya, kosongan. Apa yang dimaksud dengan kosongan? Kayak belajar sama nggak belajar sama. Ya, bagaimana ketika antum sebagai anak majelis yang mengetahui pelajaran ilmu agama, ilmunya warisan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, ketika tahu ini haram tapi masih mengerjakan yang haram, itu kan tidak pantas, nggak etis. Ya, ketika masih melakukan yang haram, masih meninggalkan sunnahnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini yang harus diperhatikan kepada diri kita. Bagaimana kita, apakah kita menjaga akhlaknya Nabi Muhammad? Apakah kita menjaga ilmunya Nabi Muhammad? Apakah kita menjaga waktu-waktu kita mengenang Nabi Muhammad? Ya, bagaimana Nabi Muhammad? Ya, kita kesehariannya kita bagaimana? Apakah kita di situ masih terlintas ada Nabi Muhammad atau tidak? Apa kosong semua? Ya, apa yang dibutuhkan sebagai seorang majelis taklim, penuntut ilmu? Ya, pulang bawa manfaat. Ketika kita pulang, ya, semua gerak-gerik kita apakah ini mengikuti Nabi Muhammad atau tidak? Ini baru ada bekas keindahan daripada majelis. Ya, keindahan daripada majelis, buah daripada majelis ada apakah? Menjadi baik. Ya, menjadi baik. Karena ketika kita sudah berbuat baik tadi seperti Ustaz Huda bilang, makanannya kita bagaimana? Itu Al-Imam Habib Abdullah Al-Haddad mengetahui bagaimana dengan makanannya kita. Kalau makanannya kita baik, insya Allah dia bakal melakukan kebaikan. Amin. Amin. Kalau misalkan dia makannya aja nggak diperhatiin, minumnya nggak diperhatiin, ya ambil kabar, berarti dia nanti bakal menjerumus ke yang tidak baik. Ya, sebagaimana orang mencari duit haram, ya, dia bakal dipakai kepada yang haram. Adapun orang yang mencari halal, dia bakal digunakan kepada yang halal. Insya Allah, ya, kita ini sebagai penuntut ilmu, ya, hadir majelis taklim, jangan sampai kita sama orang yang nggak punya ilmu, ya, nggak ada manfaatnya. Tapi apa hasil buahnya tersebut? Ya, udah berapa lama? Berapa tahun ini? Hafidhus Shalah berapa lama? 3 tahun. Udah pada jadi wali belum? Insya Allah jadi wali, amin. Dari jadi wali gimana? Suruh minum air laut, mau? Ikan-ikannya keseruput ya. Kalau bisa habis, alhamdulillah. Wah, mantap. Sallallahu alaihi Muhammad. Ya, bagaimana kita cari halal? Cari dengan keringat kita bagaimana berbuat baik kepada orang. Semua, ya, hal-hal yang kebaikan ajak, ya, diajak. Ente punya teman, ajak dengan kebaikan. Hadir majelis yuk. Mau ngapain hadir majelis? Buat jalan kepada Allah, jalan ke Nabi Muhammad SAW. Itu hadir kepada majelis biar kita tahu agamanya kita bagaimana, apakah benar apa tidak. Ya, kalau misalkan majelisnya benar, jalani. Ya, majelis itu bukan membawa kepada diri sendiri pribadi lah, tapi kepada apa? Kepada Allah,
kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah majelis. Membawa bukan kepada diri tapi melainkan kepada Allah, kepada Nabi Muhammad. Yang dituju Allah sama Nabi Muhammad, bukan yang lain. Ya, yang dituju Allah sama Nabi Muhammad, sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Misalkan udah majelis yang bawa diri pada diri sendiri, ya tinggalin, cari yang ngajak kepada Allah, ngajak kepada Nabi Muhammad. Yang tadinya banyak dosa datang ke majelis tobat. Nah, itu majelis. Ya, yang tadinya banyak dosa datang pada majelis tobat, minta ampun kepada Allah, dapat hidayah. Ya, itu adalah fungsinya majelis. Semoga Allah Subhanahu wa taala ya mengabulkan hajat-hajat kita. Yang banyak dosa insyaallah dihapuskan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya diganti. Kita minta tadi apa? Imam Haddad bilang minta tuh jangan sampai yang kece-kece, tapi sekalian ya minta jangan dihapusin dosa aja, tapi kita minta kepada Allah digantikan dosanya kita menjadi pahala. Amin. Mau nggak? Kita kan tahu pada dosa kita pada banyak ya. Ada yang sedikit. Coba kalau ada yang sedikit ngacung atau nggak ada dosa sama sekali. Sallallahu alaihi Muhammad. Kalau misalkan nggak ada dosa, itu doanya aja udah mantap. Nabi Muhammad aja nggak punya dosa, ya nggak punya dosa tapi minta istighfar. Ya apa enggak? Nah, kita sebagai umatnya ini recehan, recehan. Tapi kita nggak minta istighfar kepada Allah, nggak minta ampun kepada Allah, nggak taubat kepada Allah. Bagaimana kita pengen keseharian kita dibagusin sama Allah? Kalau misalkan keseharian kita nggak baik, ya buruk terus apa ya? Berarti makanannya haram. Bagaimana kita harus perbaiki diri kita? Ini fungsinya majelis. Ayo semangat, masih muda-muda semua. Belum dapat ajal ini. Panjang umur. Dalam ketaatan kepada Allah, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya pulang kita yang tadinya nggak berbakti sama orang tua jadi berbakti. Itu fungsinya majelis. Ya, yang tadinya nggak sholat jadi sholat. Yang tadinya kurang daripada sunnahnya ditambahin sunnahnya. Yang tadinya nggak doa jadi doa. Yang tadinya main-main akhirnya jadi beneran. Ya, harus ada jiwa keinginan untuk menjadi orang yang baik, orang yang soleh. Ya, jadi hadir majelis nggak karena yang lain, tapi karena Allah, karena Rasulullah sallallahu alaihi Muhammad. Ya, insyaallah Allah Subhanahu wa taala mudahkan kita segala urusannya. Yang lagi sakit diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, semua yang hadir di majelis ini insyaallah ini diberikan pandangan rahmat, pandangan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Enggak keluar dari majelis ini melainkan Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa-dosanya, kita digantikan menjadi pahala yang banyak berlipat ganda, dan kita bisa bertemu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang lebihnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus menggunakan sehuda dengan masalah habsi, ilmu yang sudah berikan lutuf afiah dan akhir yang baik. Jadi meminta pada Allah Subhanahu wa taala kita Imam Haddad sing tenanan, jaluk sing tenanan, jaluk sing betul-betul jenengan butuh mau tenan, jaluk niku ngemis kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tinggali sekitarnya kita masalah habsi. Ketika hadir dalam majelis, pastinya sudah ada perbaikan dalam diri kita, perbaikan dalam adab akhlak kita, ibadah kita, kepribadian kita, profil kita, semua yang negatif dalam diri kita berubah menjadi suatu kebaikan. Terus kita ambil di situ bahwasanya kita harus kuat dalam pondasi akidah panjenengan. Jenengan tinggalnya saat ini kita TV, ya lagi digoncang dengan namanya mengatasnamakan boarding school. Niku ngomongnya jenenge pondok pesantren, padahal niku boarding school, madani boarding school. Pesantren luang ini kawin kabeh, enak ya Allah. Nek ganteng ora apa-apa, ora bagus, melinti, gitu. Ibu-ibu biar bisa ngawini santri ini kabeh. Ya Allah, ngantos tuh meteng.
iman kita harus kuat daripada akidah kita. Musim hujan menanam benih, saya dibujuk, saya dibujuk masaknya, dan akidah kita harus kita kuati. Seperti beliau Kiai Saifuddin ngendikan, jenengan dungo niku doa, jangan seperti niki doa tapi tidak tahu apa yang kita baca. Jadi kosong pikiran kita belandang tengkung di belandang si A, si B, si C. Jadi kosong, tidak ada penghambaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pun muspro. Jadi satu itu. Yang kedua, ketika doa itu menjadi mustajab, kadangkala ada perasaan rasa sombong. Ini kebanyakan kiai, kebanyakan gus niki, habib sekalian. Niku nggih sami. Ketika Allah kabulkan doanya, biasanya kemelinti, biasanya kemaki, kemelepo itu ya kemaki itu, mantus mana? Mangke dijawi donga banyu aqua ngaten nggih aku dumoni mandi kene napa niku kene. Tak dungani insyaallah niki cuma Pak Jodone. Niki cuma Pak nopo, niki cuma Pak nopo niku biasanipun kiai-kiai ingkang mboten kuat anggonipun jaga atine nggih merasa dirinya menjadi seorang wali. Banyak sekali sekarang bahwasanya satu dari perihal doa kita kosong gambiang. Apa yang kita baca tidak kita rasapi. Allahumma ya Allah, kula nyuwun ya Allah, bisa Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya. Mau terus kencang tapi tidak paham, boten merasapi dari segi doa. Satu. Yang kedua, ketika merasapi sebuah doa menjadikan sifat timbul penyakit inggih menika penyakit sombong, kemaki, kemelinti, ngerosok aku ki kiai, aku ki habib sing ampuh, aku ki ustad, aku ki gus sing sekti. Niku kata mengenipun niku kedah jogo jenengan kang gadah majelis yang punya pondok pesantren atau punya suatu majelis niki kedah jogo manah panjenengan. Makanya kuatkan akidah panjenengan. Niki akidah niku napa? Akidah niku suatu hubungan atau ada suatu tali ikatan kita kepada Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya pondasinya kedakian. Jenengan ngendikanipun Habib Hamzah Habsyi tadi bilang bahwasanya orang yang hadir dalam majelis pasti ada suatu perubahan dalam dirinya. Tapi kalau teko ning majelis, datang suatu majelis tidak ada perubahan sekalipun, tanyakan dengan akidah ataupun hati panjenengan. Akidah panjenengan jenengan koreksi. Ini hubungan saya dengan Allah. Akidah itu apa? Ikatan kita kepada Allah. Namun ikatan cinta mawon je. Ikatan cinta mawon masya Allah jenengan boten saged ninggalaken. Sekian episode jenengan mangke si Al niki gelut diculik meh dipateni ngoten nggih. Kula misalnya margi nggih bojo kula nggih. Jebule adalah ikatan cinta. Ing dalem niku selama seahad lebih kula ning dalem nggih. Margi mboten teng pundi-pundi nggih ningali nggih ikatan cinta. Delalah sing cilik cuplis nggih seneng ikatan cinta. Itu seneng yang berantem-berantem, ada ini ya pukul-pukulan, sukanya gitu. Itu. Terus akidah ini kembali ke akidah. Akidah yaitu hubungan kita atau suatu ikatan kita yaitu pembenaran hati kita, mulai dibenahi hati kita. Manah kita niku kedah dibenahi sih. Harus dibenahi. Ya Allah, kula niku kok mboten saged nancep ping panjenengan niku enten napa ta ya Allah. Kula niku teko ning majelis sholawat tapi mboten saged raosaken mahalul qiyam. Enten napa ya Rasulullah? Ada hal apa ya Rasulullah? Ada apa ya Allah? Itu kedah dibenahi hati manah panjenengan. Nah, akidah mereka itu ada suatu keyakinan ketika sudah ada namanya suatu hubungan ikatan kita kepada Allah dan Rasulullah, pasti timbul suatu keyakinan atau kepercayaan atau lebih definisi lebih konkretnya adalah istilahnya adalah keimanan kita kepada Allah
Rasulullah. Jadi akidah itu kita membangun hubungan kita, ikatan kita kepada Allah, kepada Rasulullah. Niki apa sih yang membuat kita kok boten sakit nyandal nek dungo niku? Jadi kalau doa kok tidak bisa menghadirkan diri kita kepada Allah, tidak bisa ketika menghadir majelis sholawat, boten sakit rasakan sholawat nikmat itu boten sakit. Ada apa dengan hati kita? Ini contohnya nih, contoh ibu jenengan nek cementel hati, ada suatu hubungan dengan fulan binti fulan atau fulan bin fulan, itu ada suatu ikatan itu kenalan sih. Ketika ada suatu ikatan di sana, ada timbul benih-benih yang namanya suatu cinta, timbul sayang, timbul pengaguman, timbul yang namanya kangen, timbul pengen berjumpa. Ketika timbul semua itu, ada suatu keyakinan yang dimunculkan. Jadi, paham gak? Dia sampun wonten ikatan, jenengan niku pasti pengen mengenal si fulan bin fulan ki piye to bocahe. Oh, tak kenali. Oh, salate alhamdulillah subuh boten telat. Alhamdulillah niki ngajinipun nggih sae. Ketika timbul ada suatu pengenalan, pasti timbul yang namanya keyakinan. Yakin mantep iki dadi imamku sing apik. Iki dadi calon bojoku sing solehah. Jadi makmum ingkang solehah. Niku timbul keyakinan, wis mantep, yakin pun jenengan nek yakin kalian si fulan bin fulan atau fulan binti fulan mesti masrah ke kabehane marang fulan bin fulan. Wis Mas, aku manut mbek panjenengan, aku wis pokoknya lahir batin derek panjenengan. Jenengan nek kenal Mbak, nek kenal fulan bin fulan, kenal bocah lanang, nek bocah niku saya jenengan mengenal ada suatu kebaikan, ada suatu dimunculkan suatu hal-hal yang baik dari segi lahir batin, pasti ada timbul rasa cinta, timbul sayang, timbul mahabbah di sana, cintaan, ada kasih sayang di sana. Kemudian ketika timbul kasih sayang, timbul keyakinan yang mendalam, pun kula tak mantep nderek panjenengan mawon. Begitu pula jenengan dengan para kiai, para ustaz, para gus, para habib, timbul yang namanya rasa ikatan, kemudian ada kecintaan, sayang, kemudian yakin wis kula tak ngandel sarenge panjenengan ya. Niku termasuk akidah kita kepada Allah dan Rasulullah, kedah kita kiati, harus kita kuati. Niku nek sampun jenengan sampun yakin mantap, pasti menjalankan semua perintah Allah dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku nek sampun jenengan kuati akidah, makanya pun banyak sekali hadir dalam majelis tidak ada perubahan kebaikan. Kenapa? Niki pondasinya tidak diperbaiki. Kok aku ki wangel men to ya. Teko majelis kok cek seneng nyawang kono kene, cek seneng munggah ning Bandungan, cek seneng ning ini ono opo. Niki makane kedah kiat, ibaratnya kita membangun suatu tempat tinggal, ketika pondasi cakar ayamnya tidak kuat, klepokane niku semene boten kiat, niku wesi napa niku wesi apa jenenge? Apa niku? Slup-slupan niku nggih mboten cental ke sing genah, niku mesti omahe cepet ambruk. Makanipun akidah kedah jenengan kiati. Nah, kenapa saya membahas tentang suatu boarding school tadi? Beda antara boarding school dengan pondok pesantren. Niki jangan disamakan. Mangke to ketika kabeh nang mondokane sing wedok-wedok to wedi. Mangko kek ning ngene ya saya pul. Ya ora. Makanya pun ini bedakan. Boarding school niku sekolah di mana yang di dalamnya kita nginep, ada tempat penginapan di dalamnya. Namung sekolah lajeng wayahe mangan yo mangan, wayahe sekolah. Iku boarding school.
Terus tidak, kalau pondok pesantren itu nanti insya Allah jelaskan lagi sama Kiai Saiful Huda atau secara sendal. Kalau pondok pesantren, pondasi utamanya adalah akhlakul karimah, mendidik akhlak panjenengan saya ini. Jenengan tinggal 5 wan. Neng pondok ini pun Kiai Saiful Huda, neng Sulan Patah niku. Niku nek wonten yai, nek wonten tiang alim, wonten tamu niku dari segi akhlaknya Masya Allah luar biasa. Boten mantu ningali ngeten niku akhlak. Jadi kan yang boarding school, wonten kiai, wonten habib, sama lagi bedakan. Makanya di sini yang merusak adalah bahwasanya ini ada suatu, ini lagi gencar-gencarnya Masya Allah. Niku mengatasnamakan pondok pesantren, ternyata di Telisi itu hanya boarding school, sekolah ingkang wonten napa sekolah kagem tahfidz Quran. Ya Allah. Tapi setelah dirujuk ternyata ada nikah mut'ah. Makanya pun jenengan bos pun derek Ahlussunnah wal Jamaah. Nggih, pun derek sing liyane medeni saniki. Kathah sangat aliran A B C D E F G. Sampun pun derek Ahlussunnah wal Jamaah ingkang jenengan nyaman, ingkang jenengan senengi. Sampun ing pundi mawon. Nggih, niki bedakan nggih. Niku antara boarding school kan pokoknya. Jadi Pak Bu ingkang jenengan sampun mondhokaken putra putri panjenengan ampun wedi lan kiai ini. Bu keke anakku apa pondok ku anakku dikapa-kapake mbek kiai ini. Waduh iki mulai meteng. Wah, wedi. Ampun benten. Karena pondok pesantren adalah pondasinya mendidik paling utama adalah akhlakul karimah. Mendidik akhlak menjadi akhlak yang baik, akhlak yang sempurna, akhlak yang bisa menghargai kepada sesama. Insyaallah pun ampun wedi nek sampun mondoke putra-putri panjenengan ingkang paling tungake. Nggih, kang ngendikanipun Bayi Anwar Mansur, nggih, bocah niku nggih bocah meneh. Anak sing dititipke ning pondok pesantren saged berhasil wonten ada suatu halnya, yaitu wong tuwane sing ndungake ning omah, gurune sing didik pek bocah iki niku tiga. Makanipun ampun jenengan dados wong tua namung nitipke anak itu. Yai Saiful Huda bin Hamzah Habsyi, Kiai Ali titip niki putra kula, anak kula niki ya Allah kedah dididik saya. Tapi wong tua ning dalem boten bungake, ya Allah, yang tolong ya Allah jadikan anak-anak kula ya Allah ada yang soleh-solehah ya Allah, ahli ibadah ya Allah, ahli sholawat ya Allah, ahli dzikir ya Allah, Quran ya Allah. Boten ditungake. Tapi namun kita kira wong tuane ceng-ceng nang pundi nggih to, langsung nggih pun boten tungake. Gurunipun nggih kedah nemen lek didik tenanan. Makanipun jenengan kadah ponpes niki ngati-ati sanget ampun kemelinti. Nggih. Mengkemaki kula niku kiai gadah pondok pesantren lajeng niki nggih kedah berhasilnya seorang santri panjenengan niki tergantung jenengan lek temen didik kalian lek temen dungake santri panjenengan. Kaping ketiga kembali ke santrinya ataupun anak didiknya. Temen tenan pura. Niku kedah tiga. Niku ngendikapun Mbah Yai Anwar Mansur Pirbuyo. Terus niki kembali lagi bahwasanya kembali ke akidah manusianya. Maka niku mboten gadah akidah, niku sampun akidahipun mboten sae, nggih sampun kubrah kabeh. Nggih, kubrah kabeh. Terus negeri Sabak niku Masya Allah zaman Ratu Balkis niku Masya Allah taat kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala sedanten. Makanipun negeripun Sabak niku negeri yang makmur. Niku nek mlampah mawon buah niku paling Masya Allah niku. Pun mboten usah dipetiki tiba kabeh. Niku. Lantas niku yang saya murka, Allah murka karena jeniku sampun akidah sampun benten sepeninggal Ratu Balkis niku. Sampun pun niku kebasan Allah turunkan bala sampai saat niki namung wonten wit-witan tiga kula supaya niku ya saya ingkang paham. Wit-witan ingkang buahipun pahit, wit-witan kagem tangkrokan mawon kagem napa manuk mawon, langsung tiga niku pun aku lali. Supaya wonten tiga wit niku boten berbuah. Buahnya boten enak. Dan niku pun bismillah ampun wedi sing penting kuati akidah panjenengan.
Sing galuh-galuh niku ampun wis kuati akidah panjenengan. Jenengan yakin ya Allah marang panjenengan ya Allah. Tapi diuji sekedhik la yukallifullahu nafsan illa wusaha niku mboten main. La yukallifullahu nafsan illa wusaha. Allah tidak akan membebankan beban melebihi batas kapasitas kemampuan manusia niku mboten main iki. Teng utek teng ati panjenengan. Wawane sunduk gitu. Mau ketipung kancane tinggal kawin karo kancane ngoten wis karo pasangane mangke wah ya Allah kagem napa mboten penting wong lanang oke wong wedok oke nggih sak dereng kiamat Allah cek ciptake manungsa sak kata-katae terus aku wedi mangke kula mboten payu ya Allah urung kiamat lho terus aku wedi mangke nek jenengan mboten payu wong dereng kiamat iku Allah tasih menciptakan makhluk-makhluknya Allah mboten sak wedi. Mungkin misalnya mungkin mau nikah telat, wis penting nikah. Jadi misalnya kamu 2 tahun angsal pemuda 20 tahun kan enak. Bojoku cek nom ganteng kerja apa aja. Udah bisa ngerti. Jadi saya tua-tua nih sing lanang-lanang ya. Kula sampun 50 tahun nikah iki Gus. Terus Gus. Alhamdulillah nikah. Itu enggak insyaallah pun kula saran-saran nyuwun Gus nikah. Itu 19 tahun. Wah, mati. Aku ngerti sampun. Ya boy. Jadi kembali lagi bahwasanya dari ada suatu perbaikan ketika kita berdoa yang penting kita bersungguh-sungguh ya pada Allah Subhanahu wa taala dengan memakai cara adab berdoa di sana. Ya, katanya di mana kita harus kuatkan ainul yakin. Ya, hakul yakinnya kuatkan di sini. Ya, hakul yakin kalian suatu yang hak dari Allah. Punya Allah tuh maha segalanya, sampun yakin. Insyaallah jenengan berikan kemuliaan saya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, saking kawula cekap semanten kasuwun dumateng para kiai nggih, Habib nggih Ustaz Muhammad Muhammad sedheripun sampun hadir. Mugi-mugi Gusti Allah maringi kemuliaan lahir batin. Nggih, mboten galau nggih. Insyaallah Gusti Allah lan nyepake kabeh niku sampun iki dalam rezeki saya Gusti Allah. Ya dia pengen jalur mengenai wonten tiyang telat kula Gus niku mboten nate salat tapi kok sugih bojone ayu. Iya. Sampun. Mergo napa? Usaha. Ampun ndonga to, jenengan mboten gadah usaha ndonga to ya tekan kiamat kaya entuk tenanan. Jadi mengenai bapak ini ku nek anake sampun siap ndang nikahno. Nggih. Nek anake sampun siap niku ndang nikahno, aja dindang mawon mesake anake. Joko tuwa mangke. Nggih. Pun niku nikah ndang nikah insyaallah rezeki saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kita semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل